Tikulandireni programu yathu lero yakandimverere. Kandimverere ni programu imene timakhala kusanthula mozama kwambiri nkhani zosiyanasiyana, nkhani zokhudzana ndi umoyo, nkhani zokhudzana ndi zachuma, nkhani zokhudzana ndi zandale, nkhani ngakhale zokhudzana ndi nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno. Dzina langa ndi Teo Sandram, tikhale limodzi. Ndiye monga timachitira muja, sindikhala ndekha mpulogalamu imeneyi. Ndimakhala naye mzanga amene ndimathandizana naye kusanthula nkhani zosiyanasiyana, amene ndi Chawezi Banda. Tikulandireni bambo Chawezi Banda msabata ino mpulogalamu yathu yakandimverere. Ndathokoza kwambiri Teos. Nde mosafuna kuchutsa kagandiwa paja timanena kuti programu iyi phokoso limakhala lochepa koma nkhani zambiri, mfundo zambiri koma zonikidwanso bwino zozama kwambiri. Leroli nkhani yathu yoyamba ni nkhani yokhudzana ndi ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino anayenda posachedwapa kupita mdziko la China, kumene anali nawo masonkhano pakati pa dziko la China ndi mayiko ama Africa muno uja amati Forum on China African Cooperation ku Beijing, muzinda wa Beijing. Yes, China. Yes. Awenda mtsogoleri. Mwayamba nkhani. Mwafikira pa milandu. Awenda. Panali zolankhula. Yes. Aphunga unyumba ya malamulo analankhulapo. Zona. Mtsogoleri wa dziko linanyamuka kupita ku China. Analankhulapo kuti iyayi. Awayenda kwambiri mtsogoleri. Zona. Achakwera adakhala pansi. Ndi mmodzi mwa iwo adali bambo Dana Suleiman. Samia Suleiman, yes. Akuplantayo. Achakwera adakhala pansi. Kodi maulendo amenewa choyambirira mwina tione msonkhano umenewu unali wofunika kwambiri bwanji kuti achakwera akhale nawo malomori mwina akhale pansi. Ndizona Teos. Tisayankhulira achakwerawo adayankha okha. Adapereka interview ku DW ndiyesa ku Germany. Adawafunsa mtolankhani wachizimayi kuti anthu akuti mmayenda kwambiri ndi a president sindikamba zambiri ndingobwereza zimene iwo adalankhula. Adanena kuti ayi timachita cost benefit analysis, CBA, kwa amene adachitapo project management komanso planning. Munthu umafananiza timati cost benefit analysis, umayang'ana kuti kodi chimene ndikufuna kupangachi ndilowesa zingati komanso ineyo ndipindulamo chiyani. Ndi zimene adayankha president. Ndi adanena kuti on balance kapena kuti akafanizira zimene amalowetsa maulendo amene iwo amayenda ndi zimene dziko la Malawi limapeza, yankho limakhala kuti zolowa zimakhala zochepa koma zopeza zimakhala zochepa. Koma mwina zopezazo anthu samatha kuziona kuti ndi zomene anthu sitikamba za maulendo ambiri ndichifake tiyesere kukambapo ulendo umenewu wa ku China ku Beijing kumene kudali msonkhano umenewu. Akamanena kuti zolowa vesa zoluka. Yes. Anthu azizo tinalowetsa ndama mochuluka motere. Yes. Ndipo tapeza phindu lotere. Bana zimene anthu amalawi amafuna atamamvetsa. Mwina cha nsanga choti mina amalawi akhoza kumvetsetsa. Tiyambe ndi ubale wa pakati pa Malawi ndi Mozambique. Ndaka ambapo tsiku linaonera kuti a president akhala kupita kwambiri ku Mozambique komanso a president aku Mozambique bambo Filipe Jacinto Nyusi amabweranso kwambiri kuno ku Mozambique. Adabwera uzasegulira agriculture trade fair a Nyusi. Adazasanzika aso kuti ayi ikamati November if not December kuchitika chisankho ku Mozambique iwo sapikisana nawonso. Koma amanena kuti iwo akamata akuchoka ali osangalala ngati president amene akhale opuma ku Mozambique akuchoka ali osangalala chifukwa chokuti ubale wa dziko la Malawi ndi Mozambique wakonzeka ndipo ubale umenewu ukupindulira mayiko awiri amenewa. Ndeti wafuna nipereke chitsanzo choona kuti kuyenda kwa achakwera kupita ku Mozambique kuyenda kwa Nyusi kubwera kuno ku Malawi kukupindulira a Malawi. Onani njanji imeneyi yanakala yatsegulidwa, mafuta ayamba kubwera mochipa, kowa ziyenda mochipa, kaya ndifuna unyamula kaya ndi fodya, kaya ndi chimanga, kaya ndi mpenda dzuwa. Ngakhala kuti mwina make zotsatira zake zinambe kutipindulira Malawi. Komano zimene zakhala ziuchitikazi ma benefits ake kapena kuti ubwino wache ndi zipatso zake ndi zoti zikhala zokhazikika kupita kutsogoloko. In fact bambo Nyusiwo amanena kuti mmene iwo akupita ndi wosangalala unena kuti ubale umene akhazikitsa nthawi yawo limodzi ndi achakwera ukhale ubale ukhazikika umene utapindulire mayiko awiri amenewa a Malawi komanso Mozambique. Tisayiwale a Mozambikiwa kumeneko ku doko la Nakala achita kupereka malo ake special for dziko la Malawi kuti ayi ino a Malawi takupasani space manga ndipo ndoko lanu
kutanthauza kuti katundu wanu iniyo ya Malawi mukafuna kuti azibwera kuchokera ku Mozambique akupasani doko lanu priority izikhala katundu amene akubwera kuno ku Malawi sazichita kubwerekanso malo komano atipatsa ngati dziko. Zonsezi zatengera maulendo amene akukambidwa kuti kuyenda kukakambirana kukhazikitsa maubale achani maubale abwino. Ndifuna ndipereke chitsanzo chimenecho msonkhano umene wa ku China zotsatira zake tiyambire pamenepo onera kuti ndizoonadi a President Chakwera adapita ku China adakakhala nawo pa msonkhano umene wamati Forum on China Africa Cooperation FOCAC. Msonkhano umenewu ndoti kapena kuti summit kapena kuti msonkhano umenewu udakhazikitsidwa ndi dziko la China mu chaka cha 2000 kungopereka mbiri chabe adaukhazikitsa mu chaka cha 2000 cholinga nchakuti adzitha kukumana ndi maiko amu Africa kunena kuti kodi China payokha ubale wake ndi maiko amu Africa maiko onse 54 ndiye sandikulondola maiko onse 54 amene ali muno mu Africa adzitha kukumana nawo. Ndiye ndithu msonkhano umenewu umachitika kamodzi ngati sali zaka 5 ngati sali zaka 4. Ndiye ndithu chaka chino anati ayi msonkhano onse utani uchitike mchimodzimodzi. America nayonso ilinso ndi msonkhano wa manena kuti US Africa Summit ndi chimodzimodzi ngati China Africa Summit chimodzimodzi Russia so inawo mati Russia Africa Summit chimodzimodzi mukapita ku European Union kumakhala European Union ndi kumakhala African Union Summit. So amakumana ngati kuti bloko ya ku Europe komanso bloko ya ku Africa akumane adzikambirana zimene zimakhudza maiko amene wakomanso migwirizano ngati imeneyi. Ndiye choyambirira Deus tikozonena kuti chachikulu msonkhano umenewu chimene chimachitika ku Beijing kumene ku China inali nkhani yokhudza kulimbikitsa ubale pakati pa dziko la China ndi maiko onse 54 akuno ndithu ku Africa. Ndiye muona kuti ma president onse a maiko onse apezeke kumeneko kenako wanu asapezekeko mukanga kuti munyozera. By the way China si dziko la masewera tikamba tikamapita cha kumusiku koma tafati ngonenapo onena kuti a president anaona kuti ndi chinthu cha nzeru apite akakhale nawo paphwando limeneli lazokambirana zimene dziko la China limachita limodzi ndi maiko amu Africa. Chachikulu chimene chimachitika pa msonkhano umenewu ndi kulimbikitsa ubale popereka thandizo ku maiko amu Africa amene amatchulidwa mchingerezi kuti developing economies kapena kuti developing states kapena kuti maiko amene akutukuka kumene amene zokhumba zawo zazikulu pa number 1 ndi zomangamanga. Muzaona kuti misewu kaya tukamba za milatho tukamba kaya za sukulu zipatala zinthu zimenezi ndi zimene ndithu msonkhano umenewu unachita focus kuti achite kwambiri infrastructure development technological advancement issues of telecommunications and renewable energy komanso ukadaulo wina ndi wina umene amakambirana kuti maiko aku Africa nawonso angathe kutukuka amafuna aone direct benefit. Yes. Kuti a president anapita uku akabwera ndi izi project yakuti yakuchitika zakuti for example nthawi zinakupita msonkhano ina ona kuti yayi takambirana ndipo kwayikidwa ndalama mwakuti zimene zithandiza kugwira ntchito izi mwina zimene anthu amasangalasa kuti aziona osanga kuti yayi nakalimbikitsa ubale anthu za ubalezo alibe nazo phindu amve kuti kodi a president titawalipirira ndege atakagona ku hotela atakadya zakudya za misonkho ya Malawi abwerako nchani cost benefit analysis timanena ija. Ndiye tinene kuti musayiwale choyambirira kunena kuti mmene amati akunyamuka kumabwera kuno ku Malawi ma Chinese apereka thandizo la $200 million imene ikupita kumene kwakuti ku judicial complex yokuti dziko la Malawi limange nyumba kapena kuti ma offices amene ma judges kapena kuti mabwalo athu a milandu so nkhani tikukambayo Deus kunena kuti zikumamveka kuti ndi partial grant ikunena kuti umakhala ngati kuti ndalama zoti angotipatsako komanso zina tibwenzako pang'ono tizipeza bwinobwino tizifotokoza koma chomwe ndinachiona kuti atapita a president ku China kukakambirana pochoka umene kuja sanangobwerako manja abwerako ndi $200 million imene ithandizire kumanga judicial complex kapena kuti ma offices a
anthu ozenga milandu kunena kuti judiciary, ma judges, ma magistrates komanso mabwalo ang'onoang'ono athe kupeza pokhala milandu ithe kupeza potani poti azitha kumakakambira. Zimenezo zikamati zikuchitika Deus akhala akulemba anthu ntchito because imene ikhala public sector investment. Akuchita invest mu public. Akamachita invest alemba mabuildala, alemba operekera nchenga, alemba ma electrician, alemba oyendesa matrakitala, alemba akaya opanga simenti agulidwa, mawaya agulidwa, zichita spur economic activity. So zonsezi kamati zikuchitika zithandizira kuti Amalawi apindule thandizo limene labwera likhoza kuoneka ngati lochepa, koma akatayamba kumanga judicial complex imene ijayi muona kuti economic activity mulilongwe muchaitani ichitika. Azimayi anyamula nthochi zawo azikagulisa ku site kumene kucha, ena akubweresa nchenga, ena akutungirira madzi, ena akugulisa simenti, ena akugulisa penti, ena omanga mabuildala. Zonsezi zichokera trip imene president adayenda tsiku nthawi imene adapita ku China kuti zimene zidani zichitike. So anthu tikakhala ndi understanding mu context kapena kuti perspective imene iyi tizimvetsetsa kuti kodi munthu akati wayenda wabweretsako ndalama zoti zikupita kuzomangamanga zimatanthauza chani. Fa ndalama ija imakhala ngati ikalowa thumba mwa munthu, koma akamati akumanga judicial complex imene ijayi abale athu alembedwa ntchito, ogulitsa mawaya amagetsi agulitsa, amadzi agulitsa, anchenga agulitsa, madriver operekera chani alembedwa ntchito. So economic activity manager imatifika. Ndipereke chinthu china kunena kuti madriver amene aja akati alembedwa, operekera nchenga akalandira ndalama zawo, mabuildala akati alembedwa, iwo aja ali ndi ana ku nyumba akalipira school fees. Wina ali ndi kaokala akagula kachakudya akalongeza katundu mu shop mwake. Ndalama imene achokera ku China kudzera mu trip imeneyi idzakampeza munthu wina kumudzi ndipo azapeza kuti wathandizidwa. Ndalama yache ulendo wache ndi umenewu umene abweretsa $200 million yoti apangire judicial complex. Zonsezi zikuchokera pa trip ngati imeneyi. China chimene chisali cha direct deals ndi nkhani yokhudza kuchosa kwa ma tariffs, amati ma trade tariffs. Kunena kuti misonkho imene dziko la China limayika pa maiko aku Africa akamatumiza katundu wawo. Let's say tutumiza nyemba ku China, tutumiza pendadzuwa, tutumiza sugar, kaya tutumiza nali sabola amakonda sabola, kaya tutumiza fodya. Zimene zija ma Chinese akuti yayi msonkho mede makuchajani tikuchotsa ifati limbikitse amati collaboration komanso mutual exchange. Nanga ngati ufuna kulimbirisa mutual exchange kapena kuti tilimbikitse ubale pakati pa maiko awiriwa Malawi komanso China, nanga tikeso msonkho ndiye ubaleso ulimbikitsika, ndiye tikuchosa msonkho pakatundu wina aliyense amene azichoka ku Malawi kupita ku dziko la China. Kutanthauza kuti kutumiza katundu kupita dziko la China zikhala zinthu zodani zochipa, Amalawi azipeza phindu la chani, phindu lambiri. Kotero ku Amalawi azilimbikitsika kuti alime zochuluka, apange manufacture zochuluka zimene zithandizire zonsezi zatuluka mulendo umenewo. Tipumeneka pang'ono tibweranso ndi gawo la chulu la program imeneyi ya Kandimverere. Tikulandiranso gawo lotsiriza la programu yathu yalero ya Kandimverere. Ndi nkhani imene tayamba nayo programu yathu yalero ya Kandimverere ndi nkhani yokhudza ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino amene anapita mdziko la China, kumene tu anenawo pa msonkhano pakati pa dziko la China ndi mayiko amuno mu Africa la Forum on Africa, China Africa Cooperation ku Beijing. Ndi mwina mwachangu kwambiri chawezi tione ubale wa dziko la Malawi ndi China. Yes. Tingofuruzi bwanji ndotani kena zatsiriza kuti pa mtsiziro pa zimene zokamera zimene ali nazo taona pa tsogoliwa anakhazikitsa chinthu china chachikulu pakati pa dziko la China komanso maiko a Africa. Kuti nchiyani chimenechi? Choyambirira kuti ubale wa dziko la Malawi ndi China ndotani. Choyambirira Deus tikoza unena chilungamo unena kuti kwa munthu amene amatsatako zinthu kwathu kuno ku Malawi adzaona kuti tikoza unena pa Chingerezi kuti China has been an old, trusted and reliable partner. Kunena kuti ma Chinese akhala ndithu bwenzi la pakanthawi, bwenzi limene ungalikhulupirire, komanso bwenzi
limene ungalidalire pa nthawi ya mavuto. Kungowakumbutsa anthu chabe tiye tione zinthu zimene ma Chinese atithandiza ngati dziko la Malawi. Timakamba pano tikamati tikunyada misonkhano ikulu kuphatikizapo ma international events onse anthu amakapanga zoyimbayimba kumeneko timamva achina Lulu, achina Onesimus, achina Patience na Madingo, achina Tay Green, achina Danlu, onse amapita ku BICC. Anamanga BICC ndani kuli ya bingu ni ma Chinese ndamene anatipangira. So an old, trusted and reliable partner anatipangira Bingu International Convention Center ma Chinese omwewo aphungu a nyumba ya malamulo tsiku la lero akupanga zokambirana ku Lilongwe. Anamanga new parliament building ndi ndani ma Chinese omwewo kalekale amakumana ku State House. A president ali kuseri uku aphungu amenyana ukapanga phokoso sizimayenda bwino. Ma Chinese akuti yayi sizoona State House ikhale chani State House inu tikupangira parliament ya chani yatsopano anatimangira new parliament building. Tiye tikambe za Bingu International Bingu Stadium tidamona Sadio Mane dzanali Sadio Mane tidamuonako Mohamed Salah wa ku Egypt, Sadio Mane wa ku Senegal adabwera dzanali ndamona nzanga akusewera ndi Burundi adamanga ndani ma Chinese. Tiye tikambe nkhani yokhuza Sojekoa Golden Peacock ku Blantyre komanso ku Lilongwe angakhale ili private entity koma itabwera Sojekoa Golden Peacock abale athu inu ndine adalembedwa ngati maweta ena ma manager ena ma cleaner ena ma accountants adalembedwa chifukwa cha ubale umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi China. So ineyo I am saying China has been an old, trusted and reliable partner. Now chimene afuna kutanthauza choti nakuti ubale ngati umenewo a president akanyamuka kuno kupita ukayendera atayitanidwa ndi chinthu chosangalatsa komanso chinthu chabwino chifukwa chokuti relationship ina iliyonse imafuna kuchengetera imafuna kudyetsera angakhale chibwenzi olobanja zimafunika kudyetsera kuchengetera ndi kusamalira. Ena amati nurturing kunena kuti uchite nurture relationship kuti ubale uja uziyenda bwino. So sizikanakhala zinthu za nzeru a president asapite ku China atayitanidwa ndi Xi Jinping ngati president wa ku China kukakambirana ku FOCAC kukanakhala ngati kunyozera kusalabadira komanso kunyozera thandizo limene ma Chinese amakhala kuti pasi. So ndimafuna ndiona ngati kuti nkhani imene idali yofunika kwambiri. Atsogoleriwa na saini na china chake agwira ina chikulu pakati pa dziko la China komanso maiko mu Africa akuli nchani kwenikweni. Ndizoona Deus zinthu ziwiri ndikambapo in 1 minute or 2 minutes. Ndizoona Deus unena kuti ma Chinese ndi anthu abize kwambiri. By the way kungowakumbutsa anthu tonse timadziwa zokuti economy yayikulu pa dziko lonse la Malawi dziko lonse la pansi ndi America. Number 2 economy kukula ndi kuchita bwino ni ma Chinese. Ndifake muzaona kuti ma Americans ni ma Chinese samakhalisana bwino ifa pamakhala ngati pali chinkulirano mwamvesesa. So nde kunja kuno kuchitika chinthu china chimene amatchula mati geopolitical fissure kapena kuti geopolitical fissures dziko liukanukana kukanukanako anthu akaone chingerezi chimene chokuti fissure FISSURE kutanthauza kuti dziko liukanukana pakati liukanukana pakati on what basis? On the basis of China on one end and the Americans on the other hand. Ndechifanya kuti there is a shift in the power balance. Kodi who is commanding global capital? Ndemo zaona kuti mana Chinese ni ma Americans akukokerana. Achimwene simunganyozere ubale wa China ndi maiko ang'ono. Famena kuti when the Chinese sneeze or when China sneezes everyone catches the cold. Ndimabereka chitsanzo nena kuti munaona mene COVID-19 idafalira. Kutanthauza kuti COVID-19 idayambira ku China. There is no country that can do in the world without the Chinese. Kutanthauza kuti dziko lonse lapasi lidakolera chifukwa chokuti tifune tisafune munthu wa ku Burundi, wa ku Malawi, wa ku Kenya, wa ku Tanzania, wa ku Botswana, wa ku Guinea, kaya wa ku America, ku China aliko chilipo chimene amakachita ku China. For China commands 15% of global GDP. Izizi anthu akhale pansi ayang'ane. Abwana ngati dziko limodzi lokha likuchita command 15% ya chuma chonse cha dziko lapansi. Dziko limeneyo si dziko la jana la masewera. So a president akanena kuti we need also to head east in as much as we need to maintain our western traditional partners, but the east we also have a giant in a partner in the name of the Chinese. So kupita ku China a president ajakuziwa chimene akutani
akuchita. So kunena kuti ma Chinese aja si dziko la masewera, for ma Chinese nawonso ali ndi mphamvu. Kuyankha funso lako masanga Deus mafuna nene unena kuti ma Chinese akupanga project ina imene amaitchula amati the Belt and Road Initiative. Akati Belt and Road Initiative iyi ndi an ambitious project, an ambitious global project. Imene masaka. Yes, okay. Kodi chijoja ambitious yoti ndi project yoti masomphenya akulu kwambiri. Masomphenya onena kuti afuna apange zinthu zoopsa. Akati the Belt and Road Initiative afuna alumikize akuti lamba komanso nsewu. The Belt and Road Initiative, an ambitious project imene funa ichite connect ma airport, ichite connect misewu, ichite connect milato, alumikize maport, alumikize njanji. Cholinga chona kuti China imazindikira kuti ichite bwino pali kufunika kochita incorporate maiko ena. Ndiku maiko ena kuja tikafika ko banji tiye tipange Belt and Road Initiative, tipange ma railways, tipange njanji, tipange ma airport abwino, tilumikize maport madoko, tilumikize misewu. Cholinga chokuti tikafuna zinthu ku Guinea, tikafuna zinthu ku Malawi, tikafuna zinthu ku Zambia, tisavutike kuwatenga zinthu zija, komanso abale athu aja asavutike kuchoka kwawo kubwera kuti kumene kuja. Nde nkhani zina zimene amakambirana ziti zimenezo. Amene angafune kuti asiyidwe kumbuyo ndi ndani? Nchifukwa president anati nanenso nthamange kuti kumeneko. Belt and Road Initiative ikamati kuchitika ifeso Malawi tikakhala nawo muti mmenemo. Ndiyeno akhazikitsa imene izichita follow up on this. Akhazikitsa imene akuitchula kuti China, akuti high level China Africa Community for Shared Future. Akuti a high level China Africa Community for a Shared Future. Kutanthauza kuti tsogolo lathu la Africa komanso la ma Chinese tonse tidzilumba limodzi. Pamtendere ndi pa mavuto. Pali mavuto tikonzere limodzi ndi ma Chinese. Pali zabwino tikonzere limodzi. Renewable energy, telecommunications, aukamba nkhani yokhuza misewu, za health, iza zakudya, komanso kuthana ndi environmental degradation. Zonsezo afuna kuti tizichita limodzi ndi ma Chinese. Chabwino. Tipite nkhani yachiwiri komanso imene yotsiriza program yathu ya lero ya Kanimverere. Nkhani yake ndiyo kudzana ndithu ndi chipani cha UTM chimene chikukonzekera msonkhano wake osankha adindo pa maudindo osiyanasiyana mwezi wa Novemba. Anthu angapo atulukira kunena kuti akufuna ndithu kukakhala nawo atsogoleri a chipanichi. Chawezi zikuti bwanji kufika tsiku la lero UTM ikhangati pali yapepatu yatentha ndizoona Deus aliyense akaba UTM aliyense akulowera kumene. Yes, ndizoona Deus kunena kuti ku UTM nkhani linkamakama pajane kuti convention yawo ichitika mu November. So convention imene ikamati kuchitika kwa nthawi yoyamba kwatuluka mamulumuza anokwana 5 asanu. Mike Aliati akufuna president, Bambo Kabambe akufuna president, Bambo Usi ndiye saso akaima, komanso kuli Bambo Matthews Mtumbuka akufuna, komanso Bambo Newton Kambala na also president akutani ukamvekaso za ujankhalamba uchi nayenso oseo amaofunanso. Exactly. So ndi nkhani yonena kuti akagwebana akapasana mabindula ndi mabeula kumeneku, akatulusana kafuno, akuti kupasa munthu chibakera, akuti kumamveka chimamvekera nkhutu kuti apapa andimeja chibakera chimamvekera nkhutu kuti mwi. So what will happen is makosana wapita akatani akagwebane. Koma nkhani ndiyonena kuti chomene ndimaganiza Deus nchonena kuti timapokoso siti kulephera chifukwa kuti aliyense afuna adzikonze bwinobwino. Iya ine nditere pali mafunso ambiri. Atawina akabambe kenako tikudziwa tonse kuti UTM ndi 50% plus 1 ma political alliances afunika Deus. Migwirizano popita kuchisankho zimenezo zifunika. Tiyambe kuganiza atawina akabambe kenako mafunso amene anthu amafunsa mu UTM tikamacheza nawo. Atawina akabambe kenako UTM kunena kuti tiye tikapange mgwirizano ndi DPP. Akabambe yakuthyolo amutharikaso akuti akuthyolo. Zizayenda bwanji? Mafunso ake anthu akumafunsa ndi ati ndizomwe ndikunenazo kuti anthu amafunsa zinthu zonsezi chifukwa chonena kuti tikamati inde tonse ndi Amalawi komabe regional representation matters. Age matters. Gender matters. Iya Ideusi amutalika kutolo ajawezi akumzimba achimwene ndi chifukwa chani cabinet ikati yatuluka
inu ndi ine tikupereka chitsanzo cabinet ikati yatuluka inu ndi ine a newspaper amanena kuti can we do a proper and in-depth analysis based on gender, based on age, based on regional, tribal representation. Kungopereka chitsanzo chabe. Sizonsezo zimanena kuti ziyangane kuti kodi zikuti chani, ndangopereka chitsanzo chimodzi kuti pali mafunso ena kuti nangata wina antumbuka afuna kupanga mgwirizano ndi chipani china ndi UTM. Angapange chipani chiti zizayenda bwanji akumayangana ma candidates. So this is the debate which has ensued looking at the candidates that have come on stage kuti afuna kupikisana nawo. So mafunso amene anthu amafunsa ndati ndi amenewo. Koma potsirizira Deus ndi mafuna nene nkhani ya UTM unena kuti a UTM apite ku convention akaliati akabambe akabala amtumbuka Matthews ausi madiso ena so ndani ankhalamba onsewo akapikisane free and fair aliyesa apasidwe mpata akaoneka kuti ma delegates akanena zoti chani let the will of the delegates prevail zofuna za amene akasankhawo zikatani zikapitilire. So chimene mafuna unena chotsiza njuna kuti koma akamaliza awa ndi maganizo anga Deus I'm entitled by the way akamaliza kupanga convention iyo akapezeka owina pa president fandi umene pagona nkhani akapezeka owina pa president ipo achite sober up akazikike pansi achitenso reconsider aganizenso kawiri position yawo pa alliance partner amene afuna kupita naye kuti kuchisankho. Koma mina ningopereka hinti maganizo anga onena amanena kuti the devil you know is better than the angel you do not know. Ndikanimalize ndimanena kuti Deus awa ndikunena maganizo anga ndimafuna ndipereke izi maganizo chabe UTM ena amakamba kuti anachoka mu mgwirizano ndi Congress koma ndimanena kuti akapita akamaliza convention yawo mitu yawo ikhaleso bwinobwino aganizeso bwinobwino munthu amene angathe kupita naye kuchisankho ngati bwenzi mu partner wa kuchisankho. Ndeni mapereka hint ndoya kuti koma anthu amene akuti njerekeza amene umamudziwa bolako kusiyana ndi amene usakumudziwa abwerere maganizo anga bola atabwerera ku Congress ndizome ndikunena atu tamvani kaye ndikutanthauza kuti tikunena za alliance partner ku DPP the devil you know I think the devil they know the DPP ku DPP sanali ngati partner anali mamembala UTM was non-existent UTM kudalibe achilima atachoka ku DPP nkuyambisa UTM idayambira kunja achilima atachoka ndikutanthauza mamembala yes. So the better off upita kuti kumbali Deus ndimalize kumbali ya ubale ndimaenda kuti UTM adeke akachoka convention aganizeso kawiri bwenzi limene afuna kupita nalo kuchani kuzisankho ndimafuna ndipereke chisanzo iwo achilima alipo asadamwalire atapanga partnership ndi IMCP at least achilima vice president akaliati adapasidwa unduna ausi ndi awali a vice president pakali pano ma vice president awiri kuchokera ku UTM ndimalize Deus ndimafuna nene kuti ma vice president awiri ndi partner wake MCP kuwapasa achilima vice president ausi atengaso vice president akaliati adali nduna tikudziwa dikira Deus akambala adakhalapo nduna mai Vera Kantukule kuchokera ku UTM mai Agnes Nyalonje kuchokera ku UTM mai Nasen Chaola Ndoko kuncheu kuchokera ku UTM mai Kanyasho ochokera kandi kumpoto komaso a UTM onsewa zidakhalapo nduna mmodzi amene nakumbukira mwachangu bambo Chidanti Malunga adakhala chief executive officer wa Tobacco Commission chimene manandauza nchonena kuti at least njerekeza amene kunziwa ali bwino kusiyana amene sakunziwa kumene akulowerako sakuziwa khozo kapangidwa treat bwanji kodi ndi unduna omwe akawona u vice president omwe akawona ndikupereka hint ulera kuti mawu anga bile kaunda adayimba nyimbo anena kuti mawu angawa muzakumbuka tsiku lina kutsogoloko izi zimanena koma Deus sometimes and ufe we can be prophetic ndiye aonesetse kuti akumbukire njerekezi komanso amene kuti fode wako ndi amene ali pamphuno wapachala ngwamphepo uyu patenala wa Congress a UTM akumutaya pano tsiku lina akoza zamfuna imene yoti dzakambabe chifani makamba unena kuti UTM unachokera ku DPP ziko mwina they will be better off ukala kubwerera ku DPP bola anthu apa zimene ndikunena a president awo amenenso ali a vice president dziko lino akhala chete sakulankhula bwino yes zilondoza chani zimene Deus titsirize nena kuti
Ausi si munthu olankhula koma chimene amachita amakhala kuchidziwa. Ndeti khoza ungonenapo onena kuti Ausi aja ati adikire adzalankhula zoti chani komanso kodi declaration ngati imene achitira anzawo pakuti akufuna kuima nawonso anena tingodekha tidikire. Chabwino. Ndithudi. Tikatero sunafika pansizo pa programu yathu lero. Ndipati kungakumbutsa anthu. A president ali muno mu mzinda wa Blantyre. Koma makamaka ali ku chigwa cha Shire 4 days kuyambira lolemba lachiwiri lachitatu sizokhazo anthu akamba kunena kuti mwina ndalama akuyenda ina president zokhazo iyayi kuchikwawa ndi kusanje kwa Ngabu kuli Amalawi amafuna achokera ku China adavoteranso a president amafuna ataona komanso athe kuyenera zitukuko akangoona basi akuyendera zitukuko komanso akuonana ndi anthu amve kuti kodi amatseguliranso magetsi amakatsegulira magetsi symbolically zimapereka mphamvu kwa anthu ogwira ntchito kuti kodi ntchitozi akuyenda motani. Koma chachikulu Deus chimene chinandikumbutsa chinthu chimodzi chonena kuti 1 minute ningopempha padali nkhani zimene anthu amatengana kumakhala pansi kumakamba kumachita castigate boma olo kumanyoza kuti boma kulowa Shire lidakutaya palibe chimene likuchitako. Ma projects onse amene president akuyendera kuyambira lolemba lachiwiri lachitatu mpaka lachinayi akuyendera ma project aboma kuwapatsa anthu akuchikwawa. Chimene wafuna kunena chinthu china Deus chonena kuti ndingowakumbutsa anthu in case kapena kuti mina anthu samadziwa kuchigwa cha Shire timawerengerako Nsanje komanso Chikwawa. Ku Nsanje Deus kuli ma constituencies okwana 5 nimaliza masana 30 seconds. Ku Nsanje Deus kuli ma constituencies okwana 5 asanu. Ku Chikwawa kuli ma constituencies okwana 7 mukaphatikiza onse ndi 12. Mene chipani cha DPP chinkachoka mboma 2020 chidasiya Constituency Development Fund ili pa 20 million. Kutanthauza kuti chigwa chonse cha Shire chimalandira 240 million Malawi kwacha ngati ma constituencies 12. Tsiku la lero kuchoka 2020 pamene achakwera adabwera kukhala president wa dziko lino, tsiku la lero ma constituencies 12 amene ali ku chigwa cha Shire Nsanje 5 Chikwawa 7 onse 12. Chigwa cha Shire chikulandira in total the sum of 2.4 billion Malawi kwacha in constituency development fund imene constituency iliyonse kulandira 200 million Malawi kwacha. Ndemo nganene bwanji kunena kuti boma ku Nsanje ku Chikwawa kwa Ngabu adakutaya. Anthu mukamachita ma analysis mukamatengana kuti mukacheze kaya pakanema muzicheza ndi anthu amene chimene akuchita kutani akuchiziwa. 12 constituencies akulandira 2.4 billion every year boma lake liti limene lili against 240 million imene ankalandira 2020 kubwerera mbuyo anthu asanachoke. Ziko mwabiri Deus ngati manati pena pake kumanga koma titu tiyamikire kwambiri chawezi kuti makhala ndi nthawi yosanthula bwino nkhani kuti anthu amvetsetse programu ya Kanimverere. Tikatero ndithu tafika pansizo programu yathu ya Kanimverere ya lero pamene mmatentha muno nkhani kuzita mbasuka kumasopano mozama modekha kwambiri. Dzina langa ndi Deus Sandra mtiyamikire kwambiri bambo Chawezi Banda amene nthawi zonse timakhala nawo mpulogalamu yathu. Kufikiranso lendo wina pomwe tibwereso mpulogalamu ina Kanimverere tingoti mwakoma nonse.